Odi, odi, odi mensen, goeiedag, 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 goeiedag. Un si srefi mi ben feti feti nanga a probleem, wan probleem ben de, wan mic probleem ben de, mensen. Dati yu no bo man yere mi efu mi ben kon toch tapu a scherm. Maar wegens wan stagnatie, wan skin dyugudyugu, dan ala sani kon seti, mensen. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi e bari odi ini a nen fu a na. Odi, odi, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi ini wan bigisma san lotu, èn mi e bari odi gi den bigisma fu unu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e taigi un grantangi nanga den bigisma fu di den tyari un kon arki a program A Konfo na wi sani tide, mensen, ga even schuiven. Want a fan, mi poti a fan aan, want a waran dyaso. Ya mensen, mi e taigi den konfo fu grantangi di den tyari un kon arki a program A Konfo na wi sani. Mensen, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, titi na a obia, ene na wan kantasi obia kon poti en so. Èn mi e bari un alamala pe un de. Mensen, ik ben te laat, dan mi e suku feti, ma mi no mag feti srefisrefi. Ma mi e bari un alamala pe un de tide na ini a grontapu tide, dyape na Sranankondre, na Para dape, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Yavo, Kwekloos dape, ala den presi dape, Abraham Seigel, Latu pasi, Rangu pasi, Abrabroki dape, un alamala mi e bari un dape bigi odi, èn mi e bari masi pe un de dape na kilometer 38. San e siki tyuzu ete, ma no hebi, e kon betre, a gwa datra, dati taki a soro fu en, of a no soro, a bonyo fu en, a meti e gro baka na en tapu, en dat is een goede zaak. En mi hopu si en heel gauw tu. Brada sisa, odi dape na Frans Guyana, dape na den sma dape Celine, Veronica, odi, odi, nanga Orlando, odi, odi, en ala den sma dape na Fransei san mi no kari nen, brada nanga sisa, odi, odi. Èn mi e bari ala den sma dape na Holland kondre, Zwolle, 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 nanga Lelystad, Amsterdam, Groningen, Utrecht, Arnhem, ala den presi dape, Bijlmer dape, odi, odi, lespeki, Hilversum, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Èn dan mi e bari Orlando dape na ini België, nanga Kathleen nanga Patrick, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. En iedereen daar zo na Frankrijk, Marigate, mi meisje dape in Frankrijk, nanga Mels, Emma, nanga fa den kari en dape, Sinclair, nanga Almeida, odi, odi dape, en ala sma san mi no kari nen, odi, odi, lespeki fasi, tide na sonde, I mean, 21 juli 2024. Ik ben obiaman Gino Vient. Mensen, lespeki, lespeki, tide na wan moi dei, wan switi dei, wan lafu dei. En mensen, mi mus bel wantu sma en ik ga proberen straks of later fu bel wantu sma, so mi bel Jim. Yu bel mi, esde mi tapu, yu bo bel mi, mi bo bel yu baka dadelijk, mensen. Stel mi lafu dati tide switi, a no taki ala sani e go bun leki fa a wani, a no e go leki fa a wani, ma a e go na fa. Na leki fa Nana Tata e poti, a so wi e teki, a so mi e teki tu, mensen. A so mi e teki, mi no man teki tra fasi. A so mi e dyeme. Ma dyeme, dyeme, yepi, oi. Mensen, lobi, lobi, lobi. Mensen, a sani de, san mi o taigi unu, wan sani. Winsi fa sari de, winsi fa ala so sani de, yu mus meki yusrefi happy, breiti, lafu. Winsi o tranga, toch yu mus abi prisiri ini en. Bika yu e blo, yu e si a dei. Èn wan sani, brada sisa, yu mus bribi tapu yusrefi, bribi tapu Nana Tata, èn bribi tapu den bigi sama fu yu, bika yu na konfo, konfo na yu, èn yu na yorka, yorka na yu. Yu no man poti en no wan tra fasi, no meki no wan sma kon taigi yu tra fasi. Bika na san de, efu yu go luku san den kerki ben taki, den praat over geesten. Sortu geesten? Aksi den, no taigi. A no olu geest, a heilige geest san den taki. Na yusrefi, omdat srefi, brada, yu na basi, yu na basi fu yusrefi. Yu na gado, yu na gado fu yusrefi. No wan tra sani no de tapu a grontapu dati bigi moro Nana Tata. Èn baka dati na yu. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, brada sisa, yu mus sabi taki a no trobi san e psa. A no trobi omeni ston, omeni hebi sma e trowe na yu tapu, omeni sani e kai yu tapu, omeni sani e miti yu, omeni sani de a pasi tapu yu paka, tapu yu pasi. Omeni maka de, yu abi fu broko ala den maka, a no trobi san, brada sisa, bikasi san ede dati, kiri a faya disi. San ede dati, brada, a faya de tu, tu si fa a faya ben de. Omdat sanede, brada sisa. Luku, mi o taigi un wan sani. A grontapu bigi. A grontapu moi. Ma wi leki libisama, brada sisa. Wi leki libisama e meki taki sonten wi e du sani anga trawan, wi e du sani anga unsrefi, bikasi ala sani tapu a grontapu poti kaba gi wi, èn wi mus nomo teki en du san un abi fu du. Ma sonten sonten kon taki sonten sonten, dan wi leki libisma altijd abi sani, altijd wani drai basi over trawan. Yu mus sabi, yu na yu eigi basi, no wan tra sma na yu basi. No wan sma. Yu na yu eigi basi. Nana tata e gi yu konfo, nana tata e gi yu yorka. Dan a e taki go èn du san yu musu du. Nana tata no e taki ga jezelf vermidden. No, a wortu dati mu opo uit a skrifi fu a buku. No, nana tata taki go èn du san yu wani du nanga yu libi. Du fa, du nanga pasi san mi gi yu, anga buku san mi gi yu. Go èn du san yu abi fu du. Omdat, brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso tapu a grontapu, wi leki libisma. Wi e si furu tapu a grontapu san wi leki libisma e poti tapu a grontapu. E meki un denki dati na so a libi musu libi. No. Te wi e go baka na ini a ten, ini a ten, na bifo, bifo. Pe yu no ben abi elektrisiteit, pe yu no ben abi gas. A libi ben de gevaarlijk switi, èn den sma dati ini a ten ben libi moro langa leki fa wi san de now e libi. Omdat sanede, ala sani san libisma meki toch, brada sisa, e broko. Ma san libisma e meki, na nana tata gi den a koni. Èn a koni no e sidon na wan libisama, of na wan race, wan ras, no. Of na wan kondre, no. Ala libisama tapu a grontapu abi den eigi sabi. Wan libisma e kon nanga konfo èn den konfo abi den eigi sabi. Yu ferstan? No wan sma no de bigi moro wan trawan. No. Bikasi efu yu luku tapu a grontapu tide, trawan wan de bigi over trawan. Omdat den wani prei basi. Èn a sani dati a no wan bun sani srefsrefi, bikasi a sani dati e tyari feti. Èn daarom tide fu a dei yu e si omeni feti tapu a grontapu disi. Daarom tapu a dei yu e si omeni geloof de. Omdat ala sma wani tyari den eigi denki kon poti tapu tra libisma. No. Wi alamala abi un eigi denki. Tide wi o taki abra san na gudu. Wi leki libisma, tide fu de dag of ala ten wi e si gudu san de kaba tapu a grontapu. San wi srefi e meki, dan wi e kari en gudu. Gowtu, selfer, moni, oso, wagi. Libisma e kari en gudu. Ma ala den sani dati, leki a gowtu, a selfer, ala den sani san den e teki e meki sani, pe den kmopo? Ondro doti. Bon. Ma wi libisma wani poti sani, wani du sani, meki taki na den kon nanga den sani disi. Èn a sani dati, a gudu san den taki abra a grontapu gudu, e meki taki yu nanga yu brada, yu nanga yu p'pa, yu nanga yu m'ma e feti. Un kan kiri unsrefi fu kon abi san un e denki na gudu. Ma na noti. Bikasi ala sani e tan tapu a grontapu te a buba gwe. A yorka e go a sabana, den konfo e go na den postu, a meti wan e pori gwe. A bigi gudu, a enigste gudu san yu abi leki libisama, a yusrefi. Èn yu na yorka, yorka yu, konfo, yu na konfo, konfo na yu. A gudu fu yu na den konfo, bikasi a yorka wan no man du en. Èn daarom son libisma abi so furu gudu na den. Dan den no sabi fa den waka èn wroko nanga den gudu san den abi. Omdati san e pasa, den libisma no e arki bun yere, den libisma no e si den gudu fu den. No e si den konfo. No e si den wroko san konfo e du. Omdati san ede, son konfo no e tyari ala a grontapu sani gi den. A moni, a gowtu, a selfer, a gas. Kari kon. Èn den kari en anu so. Dan den e si a gudu fu a konfo. Ma efu den go, efu wi leki libisma go sidon luku bun fasi. Èn denki sonten, sonten, te sani e pasa, dan un mus sabi taki a no a Heilige Geest ini a Bijbel e tyari en kon gi yu. Na yusrefi e tyari en kon gi yu. Sondro dati yu sabi. Sondro dati yu kon na a krin. Bikasi san yu sabi, brada nanga sisa. Wi leki libisma, un sabi fu kon gudu, fu kon a grontapu sani, un abi wroko tranga, dati tru. Ma sonten, sonten, a no a tranga wroko o meki yu kon abi san yu wani tapu a grontapu, kon abi grontapu sani. No. Èn kon abi tumsi grontapu sani kan meki yu law. Kan tyari go a sabana. Èn daarom didon didon ini a ten san un de, bifo dati tu, a no now, bika ala sani san de, ben de, son sani ben de bifo. Ma moro san kon san wi libisma tyari kon poti. Fu law wi. A manipulasi wi. Yu ferstan? Èn sani tu, brada nanga sisa, a den konfo, toch? Èn yu abi wan konfo èn wan yorka san kan meki yu leki libisma kon abi homeni, homeni grontapu sani. Ma a gudu san den kon gi yu, a kan verdwijn in wan seconde. Ma den konfo san na Tata seni kon gi yu a gudu dati, no e gwe. A e tan nanga yu. Efu yu no e arki yusrefi èn luku bun finifini san yu e du tapu a grontapu nanga yusrefi, nanga libisma, dan yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, no man si noti. Omdat san ede, ala sani san yu e si nomo na grontapu sani. Èn yu abi furu brada nanga sisa san e luku soso na grontapu sani. Soso san trawan abi. Ma den no e luku densrefi. Ma den e bari taki mi e pina. Mi no abi nyanyan fu nyan, mi no abi watra fu dringi srefi. Yu e bribi na san dati? Te yu e yere libisma e bari den e pina. A no ala libisma, bikasi yu abi furu libisma san no abi en. Yere? San no man, bikasi tumsi dyugudyugu de, tumsi disi dati de. Ma sonten, sonten na densrefi poti densrefi ini a pasi tapu a pasi dati. Èn daarom mi e taigi un, brada nanga sisa, un no abi sari. Un no abi sari gi libisma. No. Bikasi yu no sabi san libisma du, ben du, den wan san de, den mama, den granpapa, anga go doro. Èn dan densrefi, yu no sabi. Ma wi libisma, brada nanga sisa, na gudu san na Tata gi unu, altijd wi e poti en na wan sei, bikasi wi e feni a no bun. Bikasi un no man si noti san den kan gi unu. Un no man si den a grontapu san un wani. Bikasi bifro yu rij wan Mercedes Benz, mi e rij wan baisigri of wan scooter. Dan wi e taki grontapu no prati aliki. Ma a problema de taki kande bifro e kruderi nanga den konfo fu en. Ma yu no e kruderi nanga den konfo fu yu, bikasi yu no e si den, yu e si san a bifro abi. Èn yu wani san a bifro abi. Èn dan yu e go taki san ya, a bifro e seri dopa, a bifro a bakru, a bifro a sneki. Ma dan so yu e go to. Libisma, hei! Taki san nanga den mofo. Eerste plaats. Ma den e luku densrefi pe na problema de, pe a sidon. Omdati na gudu san na tata gi en, den no e si en. En no e si en srefsrefi. No. Èn dape na bigi fowtu san wi leki libisma e meki. Wi e trowe a gudu fu unu. Èn dan te un trowe a gudu fu unu, dan wi e go teki wan gudu tyari kon ini un oso. Èn dati furu mama, papa, granpapa, anga densrefi san de tide tide, e go a presi, e go teki makti fu soso fu kon abi na grontapu gudu. Ma sonten, sonten na a gudu san na tata gi yu, yu ben kan abi sonten, sonten san bifro abi. Ma sonten e teki tumsi langa, ma yu no wani wakti. Èn den no wani wakti no, den wani san musu san esensi. Èn esensi na gaw, èn esensi den no wani du noti. Ma yu sabi san yu sa topu, brada sisa. Wi libisma, te a gudu san na tata gi unu waka kon èn taigi taki, mi pikin, mi asi, bai wan sofu gi mi, of bori wan tonton brafu gi mi, of bai wan pisi fiyado gi mi. Wi luku taki, sabi san, mi no abi moni kba. Dan mi mus go bai fiyado, mi mus go meki disi. Mi no abi moni kba, mi no go du en. O wakti te mi abi moni baka. Ma a moni de ini en saka. Ma o taki taki, ma te yu gi mi a moni kon fu dan mi o du en. Èn yu abi furu libisma, brada nanga sisa, e taki a sani dati. Ma ala wiki of ala mun tapu den kisi moni. Ma den fergiti taki, a sani san den fergiti, taki na a heri mun san den go a wroko. Suma krin den pasi gi den di den ben waka? Suma gi den a krakti, a gesontu fu go a wroko, fu opo ala mamanten? Suma wiki den ala mamanten? Ala den sani disi den fergiti, den no e denki taki na gudu san na tata seni kon gi den, na dati e du dati. Nei. Trawan e taki na mi wroko tranga. Mi wroko tranga, a no no wan disi dati. Is de Heilige Geest. Maar het is koud water, denk ik, hoor. Want un sabi na afgelopen dagen disi is het heel vreselijk, vreselijk, vreselijk a warm. Ma brada sisa, èn dati, dape yu abi taki konfo e kisi atibron, èn dan konfo e strafu yu. Èn den mag strafu yu. Omdati wi, brada nanga sisa, un altijd wi e denki wan heri tra fasi abra unsrefi. Altijd wi e denki, wi e suku poti unsrefi a ondro. In plaats yu opo yu konfo, yu e suku broko yu konfo. In plaats yu taki nanga yusrefi, ma yu e suku no taki nanga yusrefi. In plaats dati yu go èn begi nanga den konfo èn taigi den taki luku dyaso mi bigi sama. A moni sani dyaso, mi abi fu du wan sani, ma wakti te tra mun. dan mi o go du san yu taigi mi. No, yu e opo bigin, opo bigin, yu e bigin opo yu mofo, èn taki sani nanga yu mofo, èn te yu taki nanga yu sani mofo, sonten, sonten san yu taki no man puru mofo. Omdat san ede, na konfo yere san yu taki tu. Dan te a konfo naki yu, dan yu e bari konfo no bun. Konfo no bun, konfo no mag strafu. Ma yu man fergiti den gudu san Nana Tata seni kon gi yu. San sonten, sonten yu e win loto, yu e feni gowtu, yu e feni moni na strati. Brada nanga sisa, un sabi a konfo san kan meki yu abi iniwan sani san yu wani. Mi no e taki abra bakru. No. Konfo de. Èn wi alamala abi konfo san kan du dati. Ma konfo no e kon trowe moni gi yu leki fa bakru e du en. No. Èn son konfo e gi so koloku taki iniwan presi yu e go suku wan wroko, yu e feni en. Sonten, sonten yu no e tan langa na wroko, ma yu e libi en, yu e go feni wan tra, yu e libi en, yu e go feni, ya so yu e feni wroko. Yu e go na skoro, noiti yu tan sidon. Mi tan sidon na skoro, bara. San, lesi kande, mi no sabi. Ma ya son pikin, son fu unu, noiti un tan sidon. Èn un koni koni te, ma un no wani go na skoro moro. Ma konfo abi na sabi, èn a de ya furu brada nanga sisa san koni te, ma yu sabi san den du, den moro don sani. Den libi skoro. Den libi skoro. Èn un mi e taigi unu, kan go luku en. A de. Den no lobi skoro. Ma den kan leisi wan buku in 1 minuut, den sabi a heri buku. Ma den no wani go na skoro, den no wani go teki leri. Èn den no wani go du sani san den mus kan tyari den kon na fesi, den go du wan tra don sani pe den no o kon na fesi. Èn te yu e taki nanga den, toch, brada nanga sisa, den no e arki yu. Omdati den sama, den abi furu sabi, èn sonten, sonten den denki den sabi na den sabi èn den sabi moro yu. Omdati san ede, na gudu san na Tata gi a bigisma disi, den pikin disi, den brada nanga sisa disi. Koni tan a koni. Ma den asi don te den don. Dan yu si toch, dape a no e go. Yu abi furu, leki fa mi taki, yu abi furu brada nanga sisa san e waka now. Koni srapu. Te yu kon teri, te yu kon du, a, den sabi en. Ma den no e gebruik en. Dan tide van de dag, dan den lon law fasi, wisiwasi fasi. Dan den toch o go taki na sma du den. Èn den o taki taki grontapu no prati nanga leti. Ma san den e du, den no e luku taki, ei, mi koni yongu. Mi kan du so, mi du so. Pe a mu opo? O fa? No. San den du, moro furu den arki san trawan e taki. Den luku san trawan e du. Dan den wani go du tu. Ma dati a no den pasi. Den suku waka trawan pasi. Den no sabi na gudu san na Tata gi den bigi moro. Na den wan san den luku. Èn dan den go du law sani. Èn sonten, sonten, dan yu abi taki den pikin disi, den brada nanga sisa disi. Te yu luku den son brada nanga sisa, den kan sidon taigi yu wan heri tori, den kan taigi yu fa den kan lusu wan heri wagi, fa den kan bow wan heri oso. Sondro tekening, sondro noti. Den bigin start. Yu abi mesreman, den de go na skoro, den mesre. Elektriciteitsman, den de man. Man san e ferfi meki, you know, fa den kari en, portretje. Tekenaars. Yu abi den alamala. Alamala de. Ma den e si en taki a sani san den du na gewoon wan sani. No. A sani san yu e du na koni, na gudu san yu abi. Na sani san e meki yu du, na fu meki moni, dati yu kan libi na a fasi. Ma yu sabi san e psa toch? Wan pisi den bigin, dan den stop. Den no wani du en moro. Den wani go du wan tra sani, san sonten, sonten, na den, a gudu san den abi, den gudu san den abi, no man du en. Ma den go proberi, den proberi, a no e go noti. Dan yu si den tan tapu wan presi. Pe efu den ben teki a gudu na bun fasi, dan den ben doro. A no taki den bo kon gudu, abi bigi grontapu sani. No. Ma den libi ben de tra fasi. Toch, brada sisa. Helemaal anders. Ma den brada nanga sisa. Èn un mus sabi wan sani, brada sisa, wi alamala abi gudu. Bikasi konfo, ala konfo abi wan sabi. Ala konfo abi en eigi sabi. Èn dati na yu gudu. Dan yu mus gebruiki en. A no trobi efu na yu granpa suma tyari wan bakru kon. Na yu gudu san waka kon na yu. Yu mus de gelukkig, yu mus breiti. Ma yu mus gebruiki en. Yu mus gebruiki en. Èn direct yu mus gebruiki den konfo fu yu. Efu yu si toch, brada sisa, taki yu abi konfo san kan meki yu leisi, san kan meki yu du disi, iniwan sani, gebruiki en. Iniwan sani yu bun ini en, gebruiki en. Teki en fu doro san yu wani. Ma no libi a sidon. A dino di mi taki altijd, un gebruiki den konfo fu unu. Bikasi na daarom den de nanga yu. Ma yu aksi mi, fa mi e gebruiki mi konfo? Taki. Taki nanga yusrefi. Taki nanga yusrefi. Luku ini san yu bun. Luku ini san yu kan du. Computer. Meki televisie, meki, luku, skrifi. Iniwan sani. Meki krosi, bori nyanyan. Meki kuku. Nai krosi. Iniwan sani san yu denki san, ei, mi bun ini a sani dati. Mi man du a sani dati. Want dati a yu koni, dati a yu gudu, brada sisa. Yu ferstan? Èn daarom, toch, brada sisa, wi leki libisma, sonten, sonten, e kon taki wi e fuga nanga unsrefi. Te wi e fuga nanga unsrefi, omdat zeide, un no wani teki san un abi. No, un no wani teki san un abi. Un no wani teki san a nana tata gi yu. Wi e trowe en. Un wani tra sani. Un wani san yu sisa, yu brada, yu papa, yu nicht, yu vrienden, yu mama e du, dati yu wani du. Na leki toch, luku disi toch. Para mensen. Na leki Johnny toch, mi o kori a John, Johnny toch. Wan kromanti e bari tapu Johnny. Ricardo, luku. San? A mi, wan kromanti no e bari na mi tapu. Mi wani leki kromanti bari na mi tapu, mi e kon a wan obiaman go luku. Want Ricardo, ei, ma Ricardo a wan kapengi. San sonten, sonten sori en sani. Ma kromanti Johnny e bari gewoon tan bari, ma a no e taki. E bari gewoon. Ma du fu Ricardo, a kan si sani, a kan du sani. Ricardo no wani dati, a wani a kromanti fu John. Un si toch. Un si a problema pe a sidon toch. In plaats Ricardo kon breki a kapten ingi fu en, a no wani, a wani a tra sani, a wani en sisa, a wani a sisa sani, a sisa John kromanti a wani, nomo, nomo. Nomo, nomo a wani. A poti en ede. Dan wi e si, brada nanga sisa, taki wi libisma, wi e froktu unsrefi tumsi. Wi e poti unsrefi a bruya tumsi. Omdati un wani tra sani fu trawan. Èn dati no kan. A no kan. Yu mus gebruik san yu abi. Gebruik den konfo san yu abi. Teki na gudu fu yu. Tyari den waka. Taki nanga densrefi. Taki. Èn luku. Èn si san den kan gi yu. Bikasi a no ala den gudu san den abi, den musu gi yu. Bikasi sonten den mus hori den na den. Omdati efu den gi yu ala, yu kan tyari mama problema kon. Èn daarom toch, brada sisa, yu leki libisma, den gudu san Nana Tata gi yu, yu mus de altijd voorzichtig fa yu e waka nanga den. Fa yu e tyari den na a fasi. San yu e taki èn san yu e aksi son leisi. Want son sma, den abi gudu san kan du furu sani. Furu, furu sani. Ma efu yu meki fowtu èn tyari en wan fasi san a no musu de a leti, yu o kisi problem. Èn daarom, brada sisa toch, wi leki libisma toch, wi o altijd abi wan sani, e prakseri taki a mi wawan abi. No, a no yu wawan abi ala. A no yu wawan gudu. A no yu wawan konfo. Wi alamala tapu a grontapu abi. Wi alamala. Trawan na e dansi, trawan na fotograaf, trawan na model. Yu ferstan? Trawan a gudu san a abi na meki omeni sani. Kan drai patu, bori nyan. Meki kuku poti tapu tafra, ala sani, bori gi bigi famiri. Organiseer sani, master ini en. Dati na a gudu san Nana Tata gi en. Dati na a gudu san Nana Tata gi en. Un si a tori toch, brada toch. Taki, yu no go suku gudu, yu abi kaba. Yu abi gudu kaba, san yu e go suku? Ma sani san yu e go suku tu, omdati a no e kon leki fa den wani toch. A no e kon. A no de leki buurvrouw, a no de leki Ricardo, a no de leki John, a no de leki Bremi. No. A no de leki Mike. No. Giri abi omeni restaurant. Giri abi kroswenkri. Ma Giri taki no, mi de na kroswenkri, mi o tyari wan, ma mi wani restaurant tu, want Giri abi restaurant, mi wani restaurant tu. Ma den gudu san yu abi no kan meki yu, no kan gi restaurant. Na kroswenkri wan den kan gi yu. Ma nomo nomo, Giri taki no, efu mi abi kroswenkri, mi kan abi restaurant tu toch. Dan mi o go suku fa Giri kon abi den restaurant. Èn efu mi no man, wan fasi mus de. Dan dape yu e si libisma e go kruktu fasi. Den abi kaba, ma den wani moro. Den wani fu trawan tu. Ma efu yu luku a grontapu, na so a grontapu de. Sma wani teki san trawan abi. Èn dan te den e teki, dan yu mus luku bun toch, taki den sma san wani san trawan abi, den no e geniet leki fa a wan san abi. San a go teki a restaurant fu Giri, den restaurant fu Giri no de switi leki Giri. Giri no happy, no happy moro, omdati sanede den konfo fu en o kisi mandi, den konfo fu en o kisi atibron, omdati sanede na wroko, na san san wani den a wani, san Giri abi, a no man abi en. Un no man gi en. Ma dan now a e go feti fu en, a e du ala sortu fasi, èn tyari ala sani kon ini ensrefi now. Dan san e pasa? Dan srafsrafi yu e si e bigin lasi den kroswenkri. Den kroswenkri e lasi. Ma den restaurant no e go fa a musu du. Omdati sanede, Giri du wan sani san a no musu du. A so yu e si tapu a heri grontapu a dati e psa nanga libisma, nanga den gudu fu den. Plus so yu e si, da a koloku san den ben abi e broko srafi. Srafsrafi a koloku e broko, omdat san ede, un no e teki na gudu fu unu, èn du san den man du, èn no tyari sani san yu nana tata no gi yu ini yu oso. Bikasi san yu e du, yu e broko na oso fu yu. Yu e broko a oso fu yu sondro dati yu sabi. Omdat san na bigi ai san yu abi tapu trawan, èn tapu grontapu sani, dan dati o psa nanga yu. Dati o bigin psa nanga yu. Un no meki spotu nanga un gudu yara. Efu yu no sabi wroko nanga yu gudu, brada sisa, a no wan bigi sani fu kon sabi. Luku suma yu, èn luku san yu kan du. Èn taki nanga den konfo. Taigi den, yu wani so, yu wani so, yu wani so, yu wani doro so, yu wani sa so, yu wani abi so. Èn luku efu yu o kisi en. Èn luku sortu firi e kon ini yu. Bikasi yu á de ape sidon tu. Luku sortu firi yu e kisi. Want na firi san yu e kisi. Want kon un taki tu. Yu wani opo wan restaurant, èn yu wani ini a restaurant, kon un taki wan wenkri. Èn soso kuku yu wani seri. Ma yu noiti baka kuku ini libi. Ma altijd a firi e kon. Ma noiti yu proberi. Yu no kan opo wan wenkri yara fu seri kuku. Yu no kan. Want noiti yu proberi, dan fa yu o go? Want yu no sabi taki a gudu san a konfo san a tata gi yu man du dati. Want noiti yu proberi. Te yu go proberi now, dan yu e luku fa a e go. Te yu si a e go na a fasi, dan yu e opo na wenkri. Dan te yu opo a wenkri, yu kan sabi 100% a wenkri dati e slaag. A wenkri dati fu yu e slaag. Na leki te yu o nai krosi gi sma. Efu noiti yu proberi nai krosi gi sma, yu no kan go taki yu na modest. Efu noiti yu bori gi furu sma, toch? Èn noiti sma taki fa a nyan fu yu bun, a disi, yu no kan go du dati toch. Yu mus kan proberi èn luku fa a e go fosi. Èn yu no mag degedege nanga yusrefi. Èn yu no mag frede. No. Want mi o taigi wan sani. Brada nanga sisa. Te wan konfo abi wan sabi, o sori yu èn o meki yu du en. Sondro dati yu sabi yu o du en. Omdat san ede, na a gudu san a konfo disi abi, na dati o gi yu. Efu yu na wan sma san e piki wiri, san e meki dresi, dati na a koni fu a konfo fu yu. Na gudu fu yu dape. Efu yu na wan sma san lobi prani, dati na a san konfo san yu abi e du. Dati na a gudu fu en. Dati na a sabi fu en. Èn dati e sori yu taki, ei, tron te yu prani, a winsi fa san a gron no de vruchtbaar, te yu poti wan sani ondro gron, a e kon, a e go kon. Dan yu sabi taki, ei, mi na prani, yongu. A dape mi suku mi moni. Ma yu sabi san e psa? No, mi no wan prani, yongu. Mi wan de wan tembreman, of mi wan go sidon baka wan bureau. Ma te yu go baka bureau toch, yu mus luku, a e teki kande 20 yari fosi yu kon bai wan ston fu bow wan oso. Ma efu yu go prani, baka wan mun, yu kan bow, yu kan bai 100 ston. Want a moni san a meki fu prani, a koloku san yu abi te yu prani. Taki te yu prani so, ala sani e seri wan moni, pup. Ma un sabi toch, a sani dati libisma e si en gewoon, ei, tide mi o du en, tamara fu a mi o du en disi. Ma den no e denki. Èn sonten a e kon tu tapu, brada sisa, taki den no sabi san den mus du baka dati. Baka dati den mus gewoon doorgaan. San yu e du? Èn gebruik yu ferstan. Èn den konfo taigi yu tu taki yu mus du so, yu mus du so, yu mus du so. Ma yu sabi san yu sa tok. Sonten te den seri den product fu den, den gronsan fu den, a moni e kon bogo bogo, dan den e law. Den e bruya, ei! Wan 30.000. Mi gudu? No, yu no gudu. Dan den go prei Sinterklaas, den dringi sopi, du ala party like party. Poti den moni kba. Den no wroko, den no wroko, ere no. Den no wroko tu mun langa. Want a moni. No. Go wroko go doro. No stop. Èn dati na san tok, den stop. Den stop. Want a pikin sensi nomo san a konfo gi den, meki den law. Èn den fergiti tu taki, ini a ten, dan a konfo taigi yu taki luku no. Te yu prani, baka prani, yu mus trowe so tapu a presi. Gi a presi nyanyan, gi a dringi, gi disi, ala so sani. Ala sani den fergiti. Ala sani den fergiti. Èn dido, dido, brada sisa, a daarom yu e si son libisma, wan pisten den abi, èn wan pisten den no abi noti noti, èn e go so, den taki, o, mi no man feni wroko, mi no man du disi, mi no man, mi e prani, ma sani no e go, disi, dati, sani e nyan den, disi, ala e. Ma ini a eerste leisi di yu prani, san na den boskopu, san na den firi san yu kisi, san yu musu du. Den fergiti. A mopo na den ede. San mi wani sori unu, brada sisa, taki wi libisma abi so furu gudu na unu. So furu koloku na ini unu. Ma wi e trowe den gwe, wi no e trowe den gwe, wi e poti a wan sei. Wi e poti den kon na wan sei. Trawan mu gi wan moi wan. Wan moi gudu. Wan moi koloku. Taki yu abi konfo. Son konfo e taki den no e gi uma, ma te yu anga manengre. No. Son konfo e meki yu feni wan bun frow, wan bun manengre. Ma san yu e du? Yu e du law. Yu e du law. Yu no e tyari en na a fasi. Yu no e tyari en go na loktu. No. Dan yu e lasi. Yu e lasi a uma of yu e lasi a man. Den go teki ala sortu sani kon poti na yu tapu. Dan te yu sidon son leisi, dan yu sidon yu wawan. Dan sonten yu na a man, yu na a uma. Dan yu e bari, bikasi na a uma san na a tata, san den konfo gi yu, tyari yu meki yu go feni. A no ben bun. A no ben bun. Omdat san ede, yu no wani dati. A gudu san a konfo abi fu gi koloku, meki libisma lobi yu. Ma yu e meki misbruik fu a gudu dati. Èn san a konfo dati o du anga yu? O strafu yu toch. O strafu yu, èn dan yu o prakseri taki, ei. Yu wan ten, yu, mi ben de so, mi ben de meidman, mi ben de. Den ben taki meidman, uma e taki maman. Ma san yu bereik tide? Efu yu luku anga den man of den uma san yu ben de, èn a uma san yu ben feni san ben de, san wani tyari yu go na fesi na bun fasi, yu trowe. Dan vandaag yu loop van de ene naar de andere. No wan sma no wani tan anga yu. Want dan yu o prakseri now taki san, na so wan hebi mi abi na mi tapu. Of sma wisi mi. Of na Apuku du mi. Want yu sabi toch. Wi libisma, wi brada nanga sisa, un lobi gi Apuku pori nen yere nanga bakru. Esi esi. Ai, na a bakru fu mi. Ai na a yorka fu mi. Ai na a puku fu mi. Direct na kon. Ma san yu no aksi yusrefi, ei, na fowtu fu misrefi san mi ben du. Na san san mi du. Ei, fu mi tide. Ei, fu mi tide, la, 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 èn dan wi now. Un no wani teki frantwortu. No, na a puku. Mi o seri misrefi gi a puku. Of mi o bai wan gudu gi a puku. Of a man mus bai wan sani gi a puku. Of a frow mus bai wan sani gi a man puku. Ala den sani san e kon. Den e gi wan kwakzalver, e taigi a srefi, taigi taki ya, yu musu, yu mus prei gi a puku. Want a puku teki mandi. A puku teki mandi, a no wani meki de anga no wan man, want a wan man a puku. A wani de anga yu. Hei, hei, hei. A dati den kwakzalver, den lawman disi e taigi sma. Dan den sma, want den wan, trawan wan man, trawan wan pikin, trawan wan, ala den go du san a donman disi e taigi den, of a donman disi e taigi den. Èn dan den sidon ini a rommel, èn a no e stapu. Ma efu den ben arki na densrefi èn luku san e pasa lontu den. Toch? Ma mi o taigi wan sani. Iniwan sma sa go na wan kwakzalver. Iniwan fu unu, brada sisa. Un no kan taigi mi dati no wan leisi taki un skin no piki unu taki no go. A no kan. Omdat san ede, konfo, den bigi sama, den a gudu sani a Tata gi yu. O warskow yu iniwan ten te yu wani waka mopo tapu a pasi sani a Tata poti gi yu, go tapu wan tra pasi. Den o bari yu. Sonten, sonten, kande yu no ferstan na boskopu san den seni kon gi yu. Ma sonten te yu go na wan ferkesma, la, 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 den o kon piki yu. Wan sani o psa, la, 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 taki ei no, mi no go. Want ala den fu wagi fu mi banti boro. Tu banti boro. Mi no man feni sroto. Tamara feni sroto. Mi no go to. Want dati a den la, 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 bo, marki san den sori to. Dan yu leki libisma to, brada sisa. Yu altijd musu gebruik den gudu fu yu. Altijd. No trowe den gudu fu yu. Nooit. Nooit. No waka fromu pasi. Want un alamala fa un de abi furu, abi bun gudu na unu. Gudu dati son leisi yu no man waka srefi na soso ala soso gudu de. Yu opo wan buku na wan sabi dape. Yu opo wan kramra, wan sabi dape. Yu go tapu yu bedi, wan sabi dape. A no san a grontapu disi e sori yu, a dati a yu gudu. A so yu o kon gudu. No. Bikasi tide, san mi o taigi un, brada sisa. Efu yu mus abi pikin, yu o abi pikin. Efu yu mus rei wan wagi, yu o rei wan wagi. Efu yu mus rei wan baisigri, yu o rei wan baisigri. Efu yu mus abi wan oso nanga dri kamra, yu o abi. Efu yu mus abi wan oso nanga wan kamra, yu o abi. Bikasi na dati na Tata poti gi yu. Efu yu mus de wan datra, yu o tron wan datra. Efu yu mus de wan verpleegster, yu o tron wan verpleegster. Efu yu mus tron wan skowtu, yu o tron wan skowtu. Na san a gudu san na Tata, den gudu san na Tata gi yu, a dati yu o kon tron, a dati yu o abi, na san den mus gi yu. Bika den alamala mus gi yu. Bikasi dati na a mofo san na Tata meki di gi en ala konfo san a seni kon gi yu. Disi feifi konfo san mi e gi yu, mi pikin. A disi na fu meki watra. A disi na fu koti gron. A disi na fu skrifi. A disi na fu meki nyanyan. Zesde, zevende, a no gi yu. Yu no go suku zes en zeven. Want yu no o kisi a zeven. Ma efu yu wani, a de na yu anu. San yu wani du, efu yu wani tyari wan zes kon, efu yu wani go teki yu eigi zesde, a de na yu anu. Na Tata wasi en anu. A no abi te maken san yu e du. Efu yu tyari wan sani sidon. A daarom mi e taigi un, brada sisa. No meki no wan sma kori unu. Taki te yu du so, yu o kon gudu. Gudu o waka miti yu. No. No meki no wan sma kori yu taki, efu mi gi disi, o meki yu kon gudu. No. San de na yu kaba, a dati o meki yu abi san yu wani. Èn sonten, san yu wani, sonten yu no man kisi tu. Want yu kan abi feifi bakru, te yu de feifi bakru taki, mi wani abi 10 plein. Den bakru taki a law yu e law. Law yu e law. Niti so mi no kan gi yu. Mi kan gi oso, mi kan gi moni, ma plein mi no man gi. Efu yu wani plein, yu mus kiri feifi sma gi mi, dan mi o gi plein. Yu mus kiri feifi sma gi mi, mi o gi plein. A so den sani san e wroko te yu go teki sani tyari kon. Te yu wani moro sani, den no man gi yu. Dan no taigi taki yu mus du so, den wani nanga brudu. Èn dati, brada sisa, a betri libi na wan sei. No luku san trawan e du, no luku den gudu san trawan abi, want sonten den gudu san den abi, yu no sabi fa den kon abi a gudu dati. Yu no sabi. Yu no sabi san den du fu kon abi a gudu dati. Dan a gudu san yu abi, de tefreden nanga en. Wroko nanga den. Dan yu o breiti, yu o libi switi. Yu o libi switi, brada sisa. Omdat san ede, brada sisa, mi o taigi wan sani. Leki fa mi e taki altijd. Un alamala na obiasama. Un alamala obiasama. Èn un alamala, tide mi taki, un alamala wan gudu. Un gudu na den konfo fu unu. A den konfo fu unu na un gudu. Èn dati, èn un no fergiti a yorka. A e taki taki a abi negatief, positief. Ma en musu de tu. Un no poti a wan sei. Bika sonten a e sori bun sani. Èn sonten a kan sori ferkeri sani. Ma den gudu san a tata seni kon gi yu, na den konfo nanga yorka tu. Yu ferstan? Ma te yu waka na pasi fu yu, èn brasa yu gudu, èn gebruik den tu, yu no mus abi den soso, yu mus gebruik den. Toch? Dan mi no taki taki ala sani san yu wani o kon. Ma san den konfoman du gi yu, den o du en. Èn te den du en, toch, brada sisa, yu musu teri den èn gi den a grani. Want no teki wan, den no gi a grani, pe a grani musu gi. Dati kan meki taki atibron o kon. A no taki yu o lusu, yu o lasi san yu abi. No, yu no kan lasi yu konfo. Yu konfo noiti e gwe nanga yu. Solanga buba de. Solanga buba de, konfo de, yorka de. Yu ferstan? Èn dido dido san mi wani gi unu tide tapu a sonde disi, taki un mus sabi taki wi alamala, a no trobi pe yu kmopo, a no trobi sortu kondre yu kmopo. Wi alamala abi gudu. Wi alamala abi konfo, wi alamala abi yorka. Èn yu mus de tevreden nanga yusrefi. Èn yu mus lobi yusrefi. Yu mus brasa yusrefi. Èn bribi tapu Anana Tata. Èn bribi tapu yusrefi. Yu na Gado, Gado na yu. Ma moro bigi Gado na Anana Tata. Bikasi en meki a grontapu, en poti ala sani gi wi. A Gado disi na en na wawan. Son tra folku, ras e kari en tra fasi. Ma na wan Gado san wi alamala e bribi. A no a Bijbel mi e taki, no. Want a Bijbel na wan verhaal. Yu ferstan? A so tide tapu a dei disi mi wani gi un a pisi dati taki, no taki noiti mi no gudu. No, mi gudu. A gudu san mi abi de na ini mi. Na fa mi tyari en. Dati. Fa mi poti a wroko. Na dati. Èn luku bun ini san yu bun. Luku bun san yu kan du. Dati na yu gudu. Èn dati o tyari yu san yu wani. Ma sonten a no ala san yu o kisi. Brada sisa, tide un ben baka a program Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Guno Vian. Un kon na, un ben de, un start na bigi pikinso lati. Ma un kon na a kaba tide nanga ala lespeki fu ana, lespeki fu a tata. Te na den wan sa go a sabana fu mama sei, papa sei. Mi e bari un alamala wan bigi odi tapu a dei tide, 21 juli 2024. Ik ben Guno Vian, obiaman Guno Vian, Kantasi obia, en nen na Titi, waka, para busi, para liba, kon na liba, kon na busi. Disi na mi, èn mi e gi un grani nanga den bigisma fu unu, di den tyari un kon tide fesi a telefisi, a radio, a telefon, fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Pardon mensen, voordat ik te laat ben begonnen vandaag, maar wegens yu e krin a laptop, dan mi e fasi wan sani, dan kiri a mic. Ya, ma mensen, kon mi bari un dape wan bigi odi dape tapu Facebook en YouTube. We gaan beginnen met Nienke Selina Hoogdorp, odi odi. Anastasia, is het Goedschalk? Goedschalk, odi odi. En Florentine Bernstein, odi odi. Henry Dunham, odi odi. Grani. Robbie Morgenster, odi odi. Dape na Tata Kondre. Orlando Steenbach, dape na België, odi odi. Letitia Goreng, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Nesta Nesta, odi odi. Johnny John, odi odi, dape na in Arnhem. Harold Baumgart, odi odi. Even stop. Orlando Vries, odi odi. En dan heb je een knaap, kraatje. Gerrit, odi odi, dape na pe un de, lespeki, grani nanga sakafasi. Grani, grani, dat is Karen nanga masra fu en de na China ete, Chang Ching Chang Chang Yang. Odi odi, Peter dape in China. Odi odi. August Favorus, odi odi. Ricardo Baumgart, odi odi. Tristan, Tris Seedorp, odi odi. Welkom, welkom, grantangi. Sentja Garden, odi odi. Dankjewel. Mundo, Mundo, Gili dape na in Rotterdam met Welly en Kent. Odi odi. Melan van der Veer, moeder en vader dape, odi odi. Zwolle dape, odi odi. Sranan uma, lespeki fasi dape na Tata Kondre. En Auka Kolen, odi odi. Daliana Sibelo, odi odi. En even, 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 even. Inisa Welnadem, odi odi. Melo van der Veer, odi odi, na Zwolle dape kondre, odi odi. En Natasha Renfrem Sumter, odi odi. En dan hebben we Dulcie Hall, odi odi. En Sergio Hill, odi odi. John Held, odi odi, brada, brada. Mi o bel yu kande dadelijk. Kande, kande, ma mi o bel yu. Omdat wan tori de. Willy Duiser, odi odi. Ja, vergeet u mij niet te bellen. Jawel, zeker, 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 zeker is geschreven al. 100, Ilse van Dam Rijssen, odi odi. Awina, Awina, Awinas Saturi, odi odi, brada fa mi dape na ini a Goudbusi, odi odi, fa meisje fi yu, odi odi, anga yu ouders, odi odi, mi no fergiti. Fellas, odi odi, ik ben je niet vergeten, helemaal niet, niemand ben ik. Mensen, mi no fergiti no wan sma. Ik ben niemand vergeten, ma mi ben de wan sortu. A wiki san pasa was ik even op een beetje rust. Bikasi mi ben du wan tori, ma mi ben de even tapu a rust. Daarom. En Fellas, no span, mi o bel yu. Mi labi a drafu, jammer. Mensen, ik moet iedereen bellen. En Fellas, mi anga yu no taki langa. Wi o prati, ya. Wi o prati, wi o prati. Ma luku. Efu yu no go sribi fruku tide, kande mi bel yu later, ya. Mimi Bent, Pikei, odi odi. Frekos Lager, odi odi. Sonja Boerstam, odi odi. Jouw Jupiter, odi odi. Melvin Cyril, odi odi. Ya, lespeki. Delcy Spier, odi odi. Sandra Lapey, odi odi. Sentia Garden, odi, odi, wat schrijf je hier? Odi, odi, brada Kino. Ik luister, maar ik heb een vraag. Wanneer een kind te veel slaapt en lui is om naar school te gaan, wat is het? Now, sonten, sonten, te den tyari sribi fruku, te den tyari leri. A e mopo na den, èn son leisi a e kon son leisi dati den poti wan sani ini den ede, want den e arki trawan. Èn yu sabi a telefoon sani disi, a internet sani disi, is a internet sani, a manipulatie is zo groot. So bigi. Yu ferstan? Pardon. Mi e si, pardon mensen. Mi e si srefi anga den meisjes mi dyaso tu, taki a sani dati a wan bigi, bigi problema. Sonten, sonten a wani teki mi tu. Internet. Dan mi taki no, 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 no. Yu no prei mi basi, yu sabi toch. Fa yu e go om anga a meisje fu yu, taki anga en, poti en sidon taki luku. Yu no kan sribi so, yu no kan du, yu mus taki anga en. A no abi niks te maken anga konfo sani, a abi te maken anga ensrefi, en karakter, san a e denki. Èn yu mus suku doro, luku san, want sonten, sonten, te yu si dati a e psa, sonten, sonten wan problem de, son leisi san, son leisi a no man werk. A e si sonten, sonten san trawan e du, èn dan son leisi a e prakseri kande a no man du en. Of san a mus du. Of dati sei de a e suku ensrefi ete. A no man feni ensrefi. Èn dati na a dyugudyugu san de. Ya? Mi o piki yu piki gi yu. Divine, odi, odi. En dan hebben we Jelisa Korstam, odi, odi. Andy Cairo, odi, odi, vanuit Albina. Odi, odi. Rinya Helen Nelstein, odi, odi. Ajako Samuel, odi, odi, lespeki grani. Mili Mompei, odi, odi. En is het Irvin Buiteman, odi, odi. Odi, odi, bra, meneer Vient, broer Kino, kunt u nu of een keer meer vertellen over de apuku? Sommige dingen begrijp ik niet, of heb ik verkeerd begrepen? San na a koni fu apuku als je het in relatie brengt met de vrouw. Nou, bra, san mi wani taigi, ik heb ongeveer bijna vijf apuku video's. Go tapu mi channel tapu YouTube en type mi nen en type apuku tori. Dan yu o si alamala o opo, brada. Ya? Efu yu no wani feni en, meki mi sabi, seni wan app gi mi, of wan message gi mi, dan mi o taigi fa yu kan feni en. Ya? Lespeki grani. Albert Pinas, odi, odi, brada. Yo, brada, efu yu kan luku even. No, mi no dati tori ya. Mi o seni a sani san banga yu ben taki, mi no seni a foto kon, mi o seni en kon dadelijk gi. So dati mi ba, mi o seni en, want mi abi en na mi finga nomo de, dan mi o seni en kon gi. Goudje Linger, odi, odi. Letitia Williams, odi, odi. Marlon Wel, odi, odi, efu mi taki en bun. Odi, bra Kino, elke keer in de keuken sta, valt er steeds etenwaren op dezelfde plek in de keuken, zoals kip, vis, koek, noem maar op wat zij dat zijn. Nou, so dan yu si a sani e fadon. Den taki baya, mi bigisma, mi gridi bigisma. Baya, na nyan yu e suku no? Of suma na yu? Want mi e si san yu e du. Yu ferstan? Èn kon taigi mi suma na yu, ma mi e si ala sani san yu e du. Èn mi e si. Ala ten wan yu taki, yu mus taki. Yu e si sortu boskopu yu e kisi, èn san piki yu o kisi. Fu na bigisma san e du a sani dati, want a no zomaar a e trowe tapu a gron. Ya? Jerry Koning, odi, odi. Bra Kino, u zou een foto moeten sturen. Ya, bra Pinas, mi just piki a vraag fu yu before. Mr. Mrs. Blue, odi, odi. Vraag je, kan een konfo ervoor zorgen dat je ruzie krijgt met je partner? Zeker, zeker, zeker. 100%. A de. A de. Èn sonten, sonten toch. A kan de ala tu sei. A kan de ini a dungru toch. Sonten, sonten yu abi konfo san e feni taki ala konfo na den basi densrefi. Èn sonten, sonten tu basi de ini wan oso, dan yu abi taki, èn den no e respeki densrefi, èn efu no, èn luku fa a feti a e feti toch, wi e kisi trobi toch. Altijd teki wan krabasi, un puru mofo sowtaki, èn un meki mati toch. Ma sonten yu abi sani fu a uma san e tyari trobi kon. Èn sonten a de ala tu sei. Èn dati, of sonten, sonten taki, yu kan de, of a man de fu yu, iniwan fu unu no e du san un musu du gi den konfo fu unu. Dan a sani dati, den bigisma dati o tyari degedege kon. Ma san yu abi fu du, toch, yu abi fu luku precies san e psa. Èn luku san de ini yu famiri. San na a dyugudyugu kan de ini yu famiri. Èn san na a degedege san e de ini a man of a uma famiri. Luku san e psa dape. Want efu wan sani de ini a famiri, toch, dati kan meki taki wan lo problema kan psa ini yu libi srefi. Èn sonten efu a konfo of wat dan ook de na yu, dan a kan tyari a problema dati. Ya? Respeki grani. Mister Blue, wat betekent het dat je ruzie maakt? Bla bla, mi ansi, mi piki a vraag dati. Alibaba, Alibaba, mi no man pronounce a sani disi. Odi, odi, meneer Kino vanuit Kweeklust. Alibaba. Odi, odi, brada, efu mi anga yu ben taki verleden. Respeki grani. Mi no man taki a woord fu yu, a nen fu yu. Diana Hiwat, odi, odi. En Erwin Buiteman, dankjewel. Ik zal gaan kijken. Good tori. Sasa. Odi, odi, Sasa, respeki grani, saka fasi. Ik droom dat ik mijn zus een droom vertelde. Het enige wat ik zou, het vertelde, het enige wat ik zei was een hoefijzer en een slang met twee koppen. Eén aan de staartkant en één aan de andere kant, aan de andere, ja. Hij lag met de vorm van het hoefijzer mee. Ik vertelde mijn zus over wan sneki, bla bla bla, twee koppen, bla bla bla, bla bla. Een hoefijzer. No, bra, san yu, a bra sisa, san yu seni dape kon, toch? Mi no man ferstan srefi. Maar efu yu dren na abra, luku no. Efu yu dren na abra eksi, toch? Abra, mi taki eksi, abra sneki, hè? Toch? Dan a heri tori fu yu. Zodra yu dren, maar yu mus luku omeni leisi yu dren abra eksi. Mi fergiti den boskopu san yu ben seni kon gi mi, san yu aksi mi. Maar efu sneki de, toch? A sneki kan de, sneki na tu sani altijd. Trobi of kiri fodu. Yu ferstan? Altijd, altijd sneki de ini dren, toch? Mus de altijd trobi of kiri fodu. Èn kiri fodu, te wi e kon taki abra sneki, toch? Dan sonten, moro furu, èn altijd. Want bikasi Aisa, Lowango, fodu, Aisa fodu, alamala e waka tapu wan dagu. Ma moro furu te yu kon tapu sneki, te yu si sneki, altijd a na papa gado of a mama gado. Yu sabi toch, wan tu de. Yu abi a man wan, yu abi a uma wan. Èn altijd yu abi taki wan dyugudyugu de, èn a dyugudyugu dati e tyari taki a famiri e si na a vorm fu na konfo ini den sribi of den dren ala, altijd abra en. Di dati yu mus luku san e psa. Ya, a bun, lespeki grani. Èn a wan hoefijzer, toch? E kon leki wan vorm leki wan hoefijzer. Mi no sabi san a hoefijzer abi te maken anga dati. Mi no sabi. Mi no kan piki tapu, mi no man piki tapu a pisi dati, omdat mi no sabi. Meneer Kino, Kringi. Meneer Kino, wat wan winti kan kiri en asi, gebeurt dat ook? Even, hè. Efu wan konfo kan kiri en asi, no. Wan konfo noiti o kiri en asi. Bikasi a konfo no abi a makti fu kiri en asi. Sonten yu abi a bakru taki mi o kiri yu. A bakru no bedreig, a e bedreig. Ma wan konfo no man kiri en asi. Efu na konfo, efu na wan kiri fodu a e du en. Wan kiri fodu a e du en. Ma a no wan konfo fu yu. A no wan konfo san na tata seni kon gi yu. No, wan kiri fodu kan du en. Èn sonten te a kon, yu a no ekte, ekte asi. Want a no ankra volledig tapu yu. A e kiri yu. A e malengri yu. A e siki yu. Dati a wan kiri fodu. A e kiri yu ede tapu. Wan kiri fodu. Yu famiri of suma kiri en of yu kiri en, o kon kiri baka tu. Solanga yu no du san yu musu du. Dati kan, mensen. Ma soso a kiri fodu. Ya. A bakru no du en, o bedreig yu, o du ala sani, ma o no du en. Ya. pe mi de. San mi sa fara. Oké, dan ga ik terug. De Pine odi, De Pine odi odi. Delisa Constant odi odi. Andy Cairo, ben go baka, ben se kari mi pasa wan sani mi no sabi. Rinya Helen Nelstein odi odi. Ajako Samuel odi odi. Mili Mompey odi odi. Voor de apuku, dat ben ik al kwijt. Mister Blue, zorg dat je ruzie krijgt met je partner. Dat is true. Bla, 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 bla. Mister Blue, in wat betekent dat je met je partner in een droom en dan vervolgens in het echte leven ook echt ruzie maakt? Nou, dati wani taki toch, sisa. Efu yu e dren dati yu nanga yu partner e kisi trobi toch, dan ini a echte e kon now taki yu nanga a partner fu yu e kisi boskopu. Dati wani taki na a konfo san tyari yu a boskopu kon. Dati wani taki, luku dape toch, ini a echt, ini a dungru wi e meki trobi. Dati betekent a bigisma nanga a bigisma fu yu, dyugudyugu dape. Yorka fasi, ini a libi now, trobi dape. Dati wani taki un tu, sonten sonten un man libi nanga unsrefi. Wan problem de. Un tu no man libi nanga unsrefi, wan problem de. A kan de un ala tu abi mama problema fu famiri fasi. Èn dan ala den tu e tyari a hebi kon, e tyari taki no. Ma sonten sonten a kan de wan sei, a kan de a man, a kan de a uma, abi a problem. Ma ini a dungru a e pasa, dan e kon baka ini a krin. Dati betekent, brada, a wan hebi sani dape. Te mi taki hebi, a no wani taki wan kunu of sani so. No. Dati wani taki na wan serieus sani taki un abi fu opo luku sani. Sanede a dati e psa. Ma moro fu leki fa mi taki, sonten sonten famiri sani de san e meki dati pasa. Èn a man abi, a frow abi. Èn door dati un tu no man de wan. Sonten na san a musu de. Ma efu un lobi unsrefi so tranga. Èn sonten a kan tu taki yu e du wan sani of a man e du wan sani san den bigisma fu yu no agri nanga a tori dati. Èn dan e tyari a degedege kon gi unu. Na dati. Ya. Alibaba, odi odi, man, ik nou van, ik krijg, dankjewel. Dian Hiwot, Ivan Buiteman, ik droom dat ik van mijn zus, bla bla, mi kisi. Kringi, meneer Gino van Winti, Winti kan kiri, ya, mi piki dati. Sasa, a sneki abi tu ede èn a abi tere, dan a sidon tapu a hoefijzer. No. A sidon tapu a hoefijzer. Dape a e sori taki a fasi fa a de, a fasi fa en posu sidon, a posu fu en, na so a de. Sonten sonten a wani meki taki a famiri mus meki sowan sani gi en. Yu ferstan? Èn na sowan sani a mus tyari go na sabana. Of sonten sowan sani a meki wan, kon taki wan posu. Maar solanga yu no kari a bigisma disi kon èn luku san na a tori disi, of dan yu no man du noti abra a sani disi. Bikasi na a bigisma disi e kon sori yu sani toch. Maar san a e sori yu, efu na en werkelijk na dati mus pasa. Yu no sabi. Ya, a bun, lespeki grani. Brada sisa, disi ben de ala den piki, èn mi e taki un grantangi nanga lespeki nanga sakafasi. Efu wan sani de san un no ferstan san mi taki, un sa seni en baka gi mi tapu mi WhatsApp of tapu YouTube. Ya mensen. Brada sisa, mi wani taki un grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi di un waka kon èn mi e gi unu na lobi, na switi, na brasa. Èn mi e aksi unsrefi taki un brasa unsrefi, un bosi unsrefi, èn bribi tapu unsrefi. So mi e gi unu ala lobi fu a Nana Tata, ala lobi fu den konfo fu unu, ala lobi fu den konfo fu mi. Mi e gi un grani nanga lespeki te na Tata, te na wan saka sabana fu mama sei. Mi e bari wan odi tapu a sonde baka nesi. Vandaag is 21 juli 2024. Ik ben niemand anders dan Gino Fiat, obiaman Gino Fiat. Mensen, odi, odi, odi.